Kæra þakkir, hljómsveitin Vestlife hér á Ferðatók lag sem heitir Safe en Það kom með því, við ætlum að fara í gær en það tókst nú ekki alveg Það fyrirtæki vikunnar og að þessu sinni það Vöruval í Vestmannaeyjum Læsileg verslun og í forsvari þar Ingimar Georgsson Hann á línunni, heill og sæll Komdu sæll Hvað segir þau í dag? Ég sé bara ljómandi gott Ress og kátur Já, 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 já. Þau vöruval í Vestmannaeyjum? Já 20 ára gömuleg ekki? 20 ára, á þessu ári, já Það ekkert annað Segðu mér aðeins frá byrjun á vöruvali og spóla tilbaka nokkur ár Já, mikið það Nú það var fórsvæðanir svo að bróður minn, það var nú Sigmar Gjörsson, hann verslunamaður til margra áratuga, var lengi vel verslunastjóri á kaupfélaginni eigum og síðan tónganum Gunnar Ólafsson. Mm-hmm. Og svo hætti hann þar að fá nóga verslunarekstri sem það við mig. Já, já. Var framkvæmdastjóri hérna á Íþróttafélagi, tóndi þar í eitthvað rúmt ár, eitt og hálft ár kannski, kláraði já, já. Tvær þjóðatíðar með þeim og Þá var hann að sakna vestlanum aftur. Stopnaði Vöruval í mass, kefti sér húsnaði hérna kúluhúsið sem var þá í niður nýslu. Já. Skveraði það upp, opnaði hérna vestlanum 14. maí 1993. Frábært. Og ég hef náttúrulega verið í þessum bransa, ég byrjaði að hjálpa honum þegar ég var 9 ára, ég er 10 árum yngri en Sigmar og Já. Byrjaði að hjálpa honum hérna í kaupfélaginu og hef verið svona, var lengi vel í rassinum á honum, svo vann ég hérna við Alskisverslunarstörf, alveg til ásins 1999, lengst hjá Karli Kristmarsson, Bósa Heildverslun. Mm-hmm. Var þar í forsvari yfir sölunni í nokkur ár og sölaði síðan og kefti þetta sumari 1999. Já. Og ég búin að reyka þetta síðan. Þannig að þú ert með ágætis reynslu í þessum bransa? Já, ég búin að vera í þessi 35-6 ár. Já. Abbaslast. Nákvæmlega. Hvað Vöruval að bjóða upp á í dag? Já, við erum aðalega náttúrulega bara eins og erum í svo nafni gefið til kynna, bara vöruval, við erum bara góðum breiða línu í matvöru og kjöti og mjólkuvöru, heilsuvörum, vítamínum og bætefnum og sælgæti og öðru slíku. Mm-hmm. Mm-hmm. Þannig að við reynum svona að hirða upp mólana sem hinni láti í friði. Já, það er sikkvað fleira þekki, það var hérna fyrir þjóðutíðuna að þá heyrði maður auglýsingar að það var hægt að koma við í vöruval og næla sér ýmislegt. Já, við erum með allskeið sem við voru hérna með til dæmis núna bæðum góðslokina fyrir þjóðutina voru við hérna með svona útimarkað Já. Það sem við búðum upp á frá allskeið klingur í tjaldu og skemmtileg heitt og fórum að heimsæktu bændur hérna á Suðurlandi og vorum með vörur beint frá þeim og þetta hefði maður skrýðarlega vel og Já. Var fínasta lyftistöng fyrir okkur og skemmtileg fyrir bæjarlífi vorum með tjöld hérna og lóð hérna á móti og bara virkilega skemmtilegt Já, heldur betur hvað, starfa 16 manns hjá okkur? Já, við erum 16 mann, þannig að ég er mikið á konum í vinnu og það vilja vera svona hlutastörum, þannig að við erum 16 sem erum að vinna hérna. Mm-hmm. Og einhverjir sem eru búin að vera þarna öll þessi ár? Já, það eru tveir sem eru búin að vera hérna alveg frá upp að vinna næst. Já. Ein frá ég að búðin opnaði og önnur byrjaði hausti 1993, þannig að síðan eru hérna komum og tær þrjár hérna nýjar inn með mér þegar ég kifti sko og þær eru búin að vera allan tíman þessi 14 ár sem ég búin að vera að brasast í þessu mm-hmm. það ekki mikið starfsmann að velta aðalega yngra skólafólki sem náttúrulega hérna með mér svona þeirra að klára grunnskólan og er í og með að vera klára framhaldsskólan og svona það hverfa þau til að náms einhvers vegar og þá þarf það bara endur nýja Hanna, ég er búin að vera með einhverja milli 50 og 60 krakka hérna hjá mér í vinnu Já, endingatíminn í fólkinu í Eyjum, hann er góður Það mjög góður, já. mjög góður. Fyrirtæki vikunnar á Suðurland FM, eru þið að bjóðu upp á eitthvað sérstakt núna, eitthvað tilbúð? Já, við erum alltaf með tilbúð í hverju viku og í tilbúð með þessu, þá bjóðum við hérna upp á súpukjöt alveg á springklægilegu verði, sko, sem alveg tilvalega að koma að skella sér á það, og það er 688 krónu kílóið. Já. Og svo, náttúrulega bara til þess að gleðja andan, þá bauðu upp á Pepsi og 70 krónur, svona þannig að fólk getur nú fengið sér eitthvað gott með. Já, það er nú líka hlægilegt. Já, já, ha. Það er mjög. Hvernig er opnunatíminn hjá okkur? Við opnum hérna 7:30 á mótnana og erum til 7 á kvöldin. Mm. 7:30 svona eftir. Við erum svona lokum þeirra að síðast í búinni fer út, ekki fyrr. Já, þetta er svona bara skemmtileg stemning, það er ekkit verið hendan einum út. Nei, og svo opnum við helgar aðeins hérna og svo aðeins lengur, opnum 10 helgar. Já. Stundum ég komið snemma, þá opna ég bara því mættur og fólk bara veita því að það sé bílinn, hann kemur það bara. Já, já.
Þetta ekki mjög flókið hjá okkur. Nei, þetta ekki flókið. Annars bara fínt að frétta úr Vestmannaeyjum? Allt bara mjög gott, það bara indælis blíða og allir voða hamingjusamir eftir frekar leiðinlegt sumar, þá erum við að fá fínt haust. Það ekkert alltaf roki í Vestmannaeyjum, það nokkuð? Nei, mjög sjaldan. Sko. Það ekki? Jú, það bara eins og nátt bara rólegheit. Já. En það kemur fyrir það, þá það alltaf hreinsa loftið, þá ágætt að láta almætti sjá það. Mannlífi, blómstrar og atvinnulífið? Já, það bara rosa gott atvinnulífið, hérna alltaf, það allt alltaf sem við erum svo tengd í sjónum og að menna vel gengur í sjávarútuginu, þá líf og fjör hérna í eigum. Já, algjörlega. Þetta frábært, Ingimar Georgsson, Já, þú ert hvað, eigandi eða verslunarstjóri Vöruval eða? Ég eigandi. Eigandi, skulum hafa það alveg. Já, alveg var hreinum. Takk hérlega fyrir spjallið og Vöruval, fyrirtæki vikunnar á Suðurland FM. Takk fyrir það. Takk fyrir þetta. Situ lítill undi, leggur kollúður og horfir á Þegar bátar sigla hægt á hafið, höfnin í Vestmannaeyjum frá En er á bryggju nokkri stráka standa, star á höfáknin á kallana Sem landa fiski, bölva hátt og rópa, horfa stundum blítt á peyjana Þeirra daga er drengi sjálfið voru og dreymir oft á nóttinu það Þegar lunda flysju lent í bænum og leiðangur að kroppum hjertast Því bjargar dutti kvöld í öllum ungum Allir keftust við að finna mest Já, æsku árin mættu endast lengur Því æskar í lífi voru best Því ellið að heið Allt í kring eru sali í svart fuglar að syngja eigi þjóð og tíðarlag Það syngur þarna fer með sínur nefi sumir stíga veltandi skóndan Því eftir eiga fuglar vilja dott í tísnur tæfast fær að dansa ólaskans Það syngur þarna fer með sínur nefi sumir stíga veltandi skóndan Því eftir eiga fuglar vilja dott í tísku Tæfast fær að dansa ólaskans